Manifestada in portu de Santu Antiogu. Sighit sa protesta de is traballadoris de su portixeddu de Santu Antiogu in arrisgu de nc'essi bogaus, a pustis de s'essi bìncia sa concessioni demaniali. Arisera a mengianu funt torraus a s'edifìtziu innui capint is ufìtzius e nci funt apicaus a crabetura, una faina estemporànea po nd'abasciai luegus e sighì cun sa billa po is cidas chi lompint puru. Sa manifestada sighit, abetendi s'atòbiu chi s'at a fai mèrculis chi lompit cun su Demàniu, su Comunu e s'Assessorau regionali po is entis localis, cumenti si ligit in un'annotu spartzinau de Fàbiu Enne e Marco Mele, secretàriu generali Cisl s'unu e responsàbili territoriali Cisl s'àteru. De is noas bessias a pillu a pustis de s'atòbiu in Regioni, parit chi depant definni su tanti po s'arrendu, ca est mudau su perìmetru de su portixeddu postu a bandu e est prus pagu meda de is annus passaus, serrant Enne e Mele. Sa Carias Investment Company, giai meri de banchinas, at cunfrimau su disponimentu a su guvernu e po ponni a traballai dipendentis. Segundu unas cantu boxis, finas s'assòtziu Marineris de Itàlia iat ai amostau interessu. Migrantis, de Narcau a Casteddu a pei. Ariseru corantasei migrantis instadiendi un'ex albergu de Narcau, guvernau de s'assòtziu Diomira, a s'obrescidroxu at lassau sa strutura e nc'est lòmpiu a Casteddu a pei po si chesciai. Is pròfugus funt partius faci ora de is cuatru de a mengianeddu, cun s'idea de andai a s'ufìtziu stràngius de sa questura de Casteddu in bia Venturi. Unas cantu personis passendi in vetura e àterus residentis ant telefonau a sa politzia a pustis de ddus ai bius caminendi in s'ora 'e sa bia Marconi. Peristanti su grupu nci fiat arrennèsciu a lompi a s'ufìtziu immigraus, innui una delegada de issus at abetau de podi chistionai cun is ufitzialis. Is istràngius narant, segundu cantu contau de s'Ansa, de no tenni sufitzienti assistèntzia sanitària in sa strutura de Narcau e mancu bistiris lìmpius candu ddis srebint. Pedint in prus de podi bufai àcua de ampudda ca sa de su grifoni ddis càusat dolor'e brenti. Segundu cantu narant, intre is càusas de sa chèscia ddoi at s'isulamentu de sa strutura chi ddis donat acatu, de sa chi is immigrantis pedint de essi tramudaus. De s'acontèssida est incurendisindi sa prefetura. Fartas in sa finantziària duamilla e sexi. Est a fai acoitu calicuna cosa po is traballadoris in impreu de Sardigna. Aici scriit in un'annotu su consilleri regionali de Fortza Italia Ignatziu Locci, in pensamentu po sa farta de resursas in sa finantziària de ocannu in favori de is traballadoris in impreu. In sa finantziària duamilla e sexi sa Giunta regionali no at postu mancu un'euru po custa categoria de traballadoris, scriit Locci. Chi no si fait calicuna cosa po custa situatzioni bregungiosa, trexentusessanta traballadoris dd'ant acabai acoitu in mes'e s'arruga, sene peruna prospetiva po su benidori. S'intentu, serrat su consilleri, est de tenni in contu un'aina de polìtica ativa dedicau e chi si podat e chi si sigat po assumancu cinc'annus e sa finantziària est s'aina mellus po ddoi lompi. Bandu progetu Auschwitz. Arci Sardìnnia promovit po su de cinc'annu paris su biaxi de sa memòria a sa tzitadi de Cracòvia e a is campus de strossia de Auschwitz e Birkenau. S'assòtziu ghetat bandu po partetzipai a su progetu Pro Memoria Auschwitz Sardigna duamilla e sexi, finantziau de is comunus interessaus e guvernau de s'assòtziu Arci Sardigna paris a s'assòtziu Deina. Po su Sulcis Igresienti ant a podi presentai sa candida issoru totu is piciocheddus intre dexiotu e binticinc'annus, residentis in is comunus de Carbònia, Bidda Massraxa, Gonnesa, Igrèsias e Masainas. Po presentai dimanda e arrici su bandu de ligi tocat a scriri a s'indiritzu eletrònicu casteddu sintzigorru arci puntu it intre sa una de giòbia catòdixi de gennàrgiu de su duamilla e sexi. Passillada in montis de Narcau. Po domìnigu trintunu de gennàrgiu de noi oras de a mengianu, s'assòtziu Sardigna Social Tour at cuncordau una passillada de su pranu de is Menhir in Terratzu finas a sa necròpoli de Montessu. Totu a longu de su caminu ant a essi gruxaus unus cantu depòsitus vulcànicus sighendi su mori antigu de is crabonàjus, finas a lompi a Cùcuru Sa Pranedda, innui tambeni oi si podit biri su chi abarrat de s'antigu padenti de ìxili chi antis ammontada is caladas de Monti Narcau e chi oi. oi cuant sa cresiedda dedicada a Nosta Sennora Niedda. Sa presèntzia de s'àcua at favorèssiu sa presèntzia de culturas antigas chi ant lassau che a testimòngiu unu nuraxi, is perdas strantaxa e is arrestus de unas cantu pinnetas de perda.